Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura sei fó prioridade hodi diskute sosa kareta foun ba deputadu sira. Lideransa Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura preokupa ho transporte ba deputadu sira, tanba to'o oras ne'e la iha transporte adekuada hodi fasilita deputadu sira hala'o sira-nia knaar nu'udar órgaun fiskalizadór. Primeiru Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Angelina Sarmento, hateten, deputadu sira presiza fasilidade hodi hala'o sira-nia servisu serví povu. Kona-ba viaturas ba deputadu sira, ida-ne'e mós sai prioridade ajenda ba Parlamentu ida-ne'e, tanba deputadu sira ne'ebé mak mai servisu iha Parlamentu, sira presiza fasilidade atu bele fasilita sira-nia servisu. Baibain iha ita-nia sosiedade sempre haree deputadu sira ho kareta marka Prado. Maibé ba deputadu sira la'ós kareta nia marka. Importante mak fasilidade. Fasilidade atu bele ajuda deputadu sira-nia servisu, tanba uma vez sira simu ona pose iha Parlamentu Nasionál, sira hanesan titulár husi segundu órgaun soberanu ida-ne'e, sira presiza iha fasilidade atu bele hala'o sira-nia knaar ho di'ak, hodi bele reprezenta povu iha Parlamentu ida-ne'e. Maske nune'e, Angelina seidauk bele esplika klaru kona-ba atu sosa kareta foun ka lae, tanba ida-ne'e kompeténsia Konsellu Administrasaun Parlamentu Nasionál nian. Nelis Tapo, Eliu Gaio, GMN.